Tere õhtust! On reede 29. september. Eetris on Tallinna uudised. Laste liiklemist linnas aitaks turvalisemaks muuta ka liiklusõpetuse mahu suurendamine. Ja kui te küsite, kas see on täna piisavalt hea ja rohkem teha ei anna, siis kindlasti annab. Teavitame oma lapsi, koolitame neid. Riigilaevastiku avatud uste päeval Hundipea sadamas esitleti täna Eesti esimest tehisintellektil põhinevat mehitamata teaduslaeva. Eile toimus Tallinnas Pärnu maantee ülekäigu rajal järjekordne õnnetus autojuhi ja alaealise tõukerattajuhi vahel. Transpordiameti andmeil on 87% alaealistega seotud liiklusõnnetustest leidnud aset just Harjumaal. Uurime, kes peaks linnas tagama laste liiklusohutuse ja kuidas. Kooliaasta on alanud ja linnaliikluses liigub suvekuudega võrreldes palju rohkem alaealisi, neist paljud tõukerataste või muude kergliikumisvahenditega. Kas lastel on ikkagi linnas ohutu liigelda ja mis on peamine ohuallikas linna tänavatel? Eks Tallinna liikluses ole teatud probleeme antud hetkel. Seadus täna võimaldab nendel kaherattalistel ülekäigurada sellel kahel rattal ületada. Kui see minu teha oleks, siis mina keelaks selle päeva pealt, sellepärast see on üks liiklusõnnetuse väga suur, kuidas ma siis ütlen, sissekirjutatud põhjus juba seadusesse. Politsei hinnangul sellest siiski probleem ei seise. Seaduses on see suhteliselt täpselt ära reguleeritud, et millal on siis nii-öelda jalgratturil näiteks eesõigus, millisel juhul sõidukijuhil ja mis nagu palju probleeme tekitab ja mis tõttu ka väga palju liiklusõnnetuse on juhtunud, ongi see, et jalgratturid ja ka kergliikuritega liikujad unustavad ära selle osa, et ka nendel on omad kohustused. Ja üks oluline kohustus on see, et see sõidutee, ristumiskoht, lõikumisala siis või ka ülekiurada tuleb ületada vähemalt siis jalakäija kiirusega. PPA sõnul lasub peamine vastutus linnaliiklusohutuse tagamiseks siiski kohalikul omavalitsusel. Ettepanekuid pidevalt edastame ka kohalikul omavalitsusele, kui meil kuskil mingi liiklusõnnetusi lahendades, ütleme, kui jääb silma, et see liikluskorraldus võiks olla natuke teissugune, siis meil omapoolsed ettepanekud tegelikult ka kohalikul omavalitsusele edastame. Tallinna linnal on laste liiklusohutuse tagamiseks planeeritud veel mitmed tegevused järgnevateks aastateks. Oleme siin koostöös keskkonnakommunaalametiga, õigemini keskkonnakommunaalameti eestvedamisel siin alustamas projektiga Turvaline kooliümbrus, kus siis järgmisel aastal on kavas, alustame juba sel aastal ettevalmistustega, aga järgmisel aastal on kavas teha vaadata üle siis 16 kooliümbruse liiklusolukord. Minu nägemus on see, et seadusesse me võime kirjutada kõiki asju, aga see ei tähenda seda, et meie liiklus on turvaline. Pigem tuleb see teadmine viia ikkagi nii-öelda lõptarbijani ehk liiklejani ja seda saab teha ainult läbi koolituse. Ja kui te küsite, kas see on täna piisavalt hea ja rohkem teha ei anna, siis kindlasti annab. Tallinna kinnisvara turul hindade langust ei paista. Majandusekspert soovitab praegu kodulaenu võtjatel väga realistlikult oma riske hinnata, kuna surutis võib kesta veel aastaid. Tänavu suvel Tallinna korterite hinnatõus pidurdus ning mõnes segmentis võis märgata mõningast hinnalangust. Teises kvartalis vähenes Maa-ameti andmetel Tallinnas korterite tehingute hulk võrreldes möödunud aasta sama perioodiga 11%. Intressimäärade kiire kasvu ning üleüldise elukallituse tõusu valgel on vaja koduostuga kaasnevaid riske hetkel eriti hoolikalt kaaluda. Et kas see kuumakse, mis hakkab igakuiselt olema, et kas see on jõukohane ja mitte ainult seda, et kas ma saan sellega nüüd paari lähima kuu jooksul hakkama, vaid tõesti seda, et ma saan sellega järgmise 25 aasta jooksul hakkama. Inimene peab oskama hinnata oma riske, kui kindel on töökoht ja kui tugevad nad on tööjõuturul, sest intress, ma ei usu, et ta oluliselt enam tõuseks. Nii et tulevikus näiteks, kui on vaja laenu teenindada, tõenäoliselt võib minna natuke kergemaks kui momentil, aga praegune surutis võib kesta aastaid.
Pangad on laenu andes pigem konservatiivsed. Siiski turul kinnisvara liigub, kuid ostjad peavad oma unistustest tegema veidi järeleandmisi. Inimesed on natuke juba harjunud ja lihtsalt on oma selles nii-öelda kinnisvara unistuste kinnisvaras võib-olla grammikene alla poole tulnud, et mis see hind võiks olla. Vaatavad lihtsalt natuke odavamat vara. Mis üldse on kõige popim praegu? Eks ikka, mida kesklinnal lähemal, seda populaarsem on ja pigem ongi sellised kahetoalised, korralikult renoveeritud. Ehkki mis tahes hetkel tundub, et kinnisvara oleks pidanud ostma juba üleeelmisel aastal, siis ka praegustes majandustingimustes on investeering kinnisvarasse perspektiivikas otsus. Kinnisvara on kinnisvara, ta on, ta jääb. Siis alati on võimalik leida sellise momenti, kus kinnisvarast võib ka edukalt rahaliselt lahti saada ja teenida selle pealt. Suurõppus Greveks on selleks korraks läbi. Tuhanded vabatahtlikud, päästjad, kiirabitöötajad ja ametnikud said iga üks oma rolli katsetada ja vaadata, kui hästi nad hakkama said. Eile õhtul harjutati veel evakueerimise järgmist osa ehk majutamist. Eile õhtul oli Sõle spordikeskus rahvast tavatult tulvil. Inimesed ei olnud tulnud siiski siia korvpalli või muud sportlikku mängima. Vaid 250 inimest majutati saali suurõppuse käigus. Igaüks leidis endale meelepärase tegevuse, kes luges raamatut, kes õppis lauamängudest. Meie naiskodukaitsetega käime nendega mängimas ühte sellist mängu, kus on erinevad teemad. Ja räägime siis nendest teemadest, näiteks tuleohutusest, veeohutusest, erinevatest telefoninumbritest, mis on näiteks kriisiolukorras olulised. Väga hea toit oli. Need kaitseväe kuivlidrapakid olid üllatavalt head. Me tagame nendele siin söögi, joogi ja tingimused ühesõnaga esmaseks olemiseks. Kas siia jäädakse ka ööbima? Ei, täna siia kahjuks ei jääda ööbima, aga nad praegu tegeletakse sellega, et need inimesed saaks siis viia, kes läheb lähedaste juurde, kes sõidab ise ära. Ja meil jääb üks punkt lahti Punasele tänavale, kus jääb ka ööbimine. Täna harjutati virtuaalselt veel staabitööd. Ja saigi selleks korraks õppus ühele poole. Praegu võttis ka ikkagi natukene aega selles olukorras kohandumine, et sellised koostegevusharjutusi tuleb teha ja tuleb ka kogu ühiskonna liikmetega sellised suuri ühisõppused teha, sest ühiskond tervikuna peab olema kriisideks valmis. Ei piisa ainult sellest, kui operatiivteenistused on valmis. Kristiine linna osa üks olulisemaid tänavaid, Linnu tee, on tänaseks vananenud ja amortiseerunud. Kui kõik sujub, on plaanis Linnu tee ümberehitamist alustada 2025. aastal. Uueneva Linnu tee eskiisprojekti tutvustusele kogunes hulgaliselt piirkonna elanike. Tänav, mida mööda käib ilgas liiklus, on vananenud ja amortiseerunud. Tänane linnakeskkond ei vasta enam Kristiine linna osa elanike ootustele ja soovidele ja see tõttu on Tallinna linn alustanud Linnu tee rekonstrueerimise projekteerimisega. Linna osa vanema sõnul on soov muuta tee tänapäevaseks, kus tulevikus saaksid olema kõnni- ja rattateed, mida praegu pole. Täna on probleem ka sademevee ära juhtimine. Eesmärgiks on projekt, mis vastaks tänapäevastele nõudmistele. Tänaseks on eskiis valmis, mida tutvustame ja veel kuni 8. oktoobrini saavad elanikud kaasa rääkida Linnu tee lahenduse osas. Elanikega seisavad arutelud ees ja arvestada tuleb erinevate soovide ning arvamustega. Linnu tee rekonstrueerimine, ma usun, et puudutab igat Linnu tee elaniku. Igal ühel on ju oma maja ja samad probleemid. Me teame seda kõik väga täpselt ja see ei ole ju mingi suur saladus, et Linnu teega tuleb juba ammu midagi väga tõsist ja midagi väga konkreetselt ette võtta. Projektis teostuseni on pikk maa. Töödega saab tõenäoliselt alustada 2025. aastal ja seda on mõistlik teha etapiviisiliselt, jagades ehituse kaheks osaks. Kõigepealt teha kas siis tondilt sõprusepuiesteeni ja seejärel teine pool sõprusepuiesteest Mustamäe teeni. Üheaegne ehitus ilmselt halvaks liikluse päris korralikult. Võimalikult palju tuleb säilitada looduslähedust. Linnu tee piirkond peab tulevikuski jääma aiaks linnasüdames. Ta
Tartu Ülikooli, Eesti Mereinstituudi, Tallinna Tehnikaülikooli, ettevõtte Mindship ja Mekk inseneri lahendused koostöös on arendatud autonoomne robotlaev, mis suudab täita erinevaid ülesandeid. Robotlaeva, mida täna esitleti Hundipea sadamas, riigi laevastiku avatud uste päeval juhib tehisintellekt. Seda laeva juhib siis nii-öelda tehisintellekt, et tal antakse siis ette tööülesanne, mis ta peab ära lahendama. Ja selle tööülesande käigus võib tulla igasugused takistusi ette, mingid teised laevad, mingid poid, asjad. Kas on tulnud? Ikka on tulnud, jah. Ja sellest lähtuvalt ta peaks siis suutma võtta vastu juhtimisotsuseid täiesti ise. Ja on suutnud teha. Ja on suutnud teha. Robot laevale saab kinnitada sensoreid erinevateks uuringuteks, näiteks sonareid, mis sobivad merepõhja ja kalaparvede kaardistamiseks. Laev ise siis sõidab mööda merd, aga miks ta seal sõidab, see on siin keskel. Ta laseb vette sellise asja, mida me kutsume siis kajaloodiks ja see punane asi seal plastmassist. Ja see sõidu ajal lastakse siis vette ja selle abil me näeme siis vee all liikuvaid kalaparvesid. Ja mitte lihtsalt sellel tasemel, nagu tavaline arrastaja näeb ka suur kalan all. See on ikkagi selline selles mõttes teaduslik ja väga täpne aparaat, mis põhimõtteliselt nagu loendab kalasid vees. Robotlaeva projekti idee sai alguse TalTechis valminud isesõitvast laevast Nymo, mis lasti vette 2019. Aasta augustis. Tulevik peaks olema selline, et neid robotlaevu on siis palju merel. Ja üks operaator jälgib siis 6-7 robotlaeva. Ja sealt peaks tulema siis ka tööjõu kokkuhoid. Ja tegelikult see laev ise on kõvasti soodsam võrreldes mehitatud laevadega. Me oleme jõudnud sellisele lävepakule tõesti, kus me kõik oleme kuulnud ise juhtivatest autodest, eks ju. Et me siin on siis nüüd üks ise juhtiv laev. Et selle eesmärk on tõesti väga palju kulusid kokku hoida lühidalt. Teha ühesõnaga masinate abil seda, mida siiani on teinud väga palju inimesi. Et mõnes mõttes inimestel läheb jah lihtsamaks. Pühapäeval on muusikapäev. Sel puhul tulevad Tallinna muusika- ja balletikooli noored pillimängijad tunniks ajaks esinema pealinna trammidesse. Keskpäevast tund aega võib Muba muusikuid kuulda liinil number 6 peatuste Vabaduse väljak ja Linnahall vahel ning liinil number 4 Vineeri ja Hobujaama peatuste vahel. Muusikapäeva sündmusi leiab pühapäeval aset ka erinevates Tallinna kultuuriasutustes. Ilm kisub kahjuks vihmaseks. Vaatame üle nädalavahetuse ilmaprognoosi. Öösel vastu laupäeva on pilves ilm ja sajab vihma. Ööhakul puhub lõunakaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi. Laupäeva päeval on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma. Sooja on 15-17 kraadi. Öösel vastu pühapäeva on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma ja võib olla äikest. Õhusooja on 10-12 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 14-16 kraadi. Esmaspäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm, võib sadada hoovihma. Sooja on 7-10 kraadi. Esmaspäeva päeval on muutliku pilvisusega ilm, sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 14-16 kraadi. Ongi tänaseks kõik. Tuletan veel meelde, et alates pühapäevast saab taas sõita trammidega number 1 ja 3. Kõiki meie uudislugusid saab järele vaadata internetis aadressil pealinn.ee. Soovin teile kaunist nädalavahetust ja kohtumiseni taas esmaspäeval kell 18.15.